You know me, the Nkumbi boy Janshu, aka Mr. Zapato. Before I start, I would like to give a big shout out to the Nkumbi on radio members who are here carrying live broadcasting here at Rainfall Theatre Ndora, JMC and Cass D. Beds urinating or mouth stinking, okusunjira pabudo nangura ukununka mukanwa. Most of the time nangula iringirine nga paliwa ili ashiri kwereka matempa nangu ili ashiri kwereka mabipi lyashi lya kusunjira pabulo nangula ukununka mukanwa lintu omuntu akushinina irire ashira kusunjira pabulo nangulo kununka mukanwa ero ndolola shaperepo example pa muntu umbi ndepera example paline wine pantu yashi iri kwereka ama BP akale kumushinga na kwisagelo sharepo saninshita nishini mpichirako kari newo naremeka songa na mpichirako ulagelo nara mufwaya para pita 50 days na kudigelo nara sanga fe arambu kunjiba au janishu lelo njibize ninemo neipika limbi kuseko mairo awe nefube netomfuira mairo bacha twaya ngana yakulya ero nomba arafe mkunjiwe chishinka janishu Shevina umfuira fishinka na awe ine mwanzi nafimpusha maka nafimbwesha mo uresanga aramukurondo ko bati aba nanji barisanye ko bati urasunda rumba nalashwo kwati mumuchima chishinka nasunda narero bushiku na chicholola bati nalafu ni nani owine wako kwati ine ndasunda wari muna poino kusunda ni nani owine wako bati ndasunda ine ni shapona bonda mumuchima bati ni shoko bati chishinga ndasunda naina gero wanjingamo bajao bajanshu na baboirapa ara ndafoko bati ishiba foko bati pari abanjibire awe bantu lilashi lila kwereka tempa most of the time nangule ringine uresanga limetulesa makonika ngapali umuntu watimino kudaiva unika ninewo the Nkumbi boy Janshu ngatulesa mamonika na guys na chirida na tushimika the moment nangula barachinjirashi babikepo irashira kusunda ine nangu nachiba ndisikashani naraba zi nangu bari kambi kumona kwa chinebo bare settinga kwenda irashira kusunda lila kwereka amatempa sometimes nangu ku school life nale kumbwa nila life yakwa bati umugeuzi naye kala ku desk yoku umyuku umwamwe pakati ili life nale ku school so nombaini nalesha namkayonze limbinga naye kala umugeuzi uku ine pakati from uruchelo fika public time ngatwa public time ndeda bo fika public abantu barenseka ngana kunelesha baleko kuseka ndeya barenseka kashi nshifiri fuma geuzi na fishimiko kwa bati omugeuzi chirita puka akema kamisu nangu achiringa kumisu so nomba na samu kwisho kwa bati ngana mafa barenseka pa black time nishi na shiko bati so lyashi lya misu sometimes mkrasi limbi ama bugu nga bapera yachepa nideva vepundikereni abantu bonse tabalipo orojine mu inyekeka mbuku inina ampire buku bambine mbuku tawakwete olo balabe bakuri basoko bati kawini bambi mwekale pambozi odi apo magozi mbi babiri hada kufiba bakane yo asa umugeuzi mbozi atemwa ukununga emiso that's why tumushira ekara heka ngane umva fifish na boila wa umuntu na resa mumina po fifine mukilasi shina basombali wala sapuro ndisundayini kwesa kwenda sundayini umuma sana mmoji maishinisho kwati fishing kanda chorola anyway
ilashira kusunda nalapera papene let me nangulekeni ndondolole pashira kununka mukanwa eri ashira kununka mukanwa naliena eri kwereka matemba naliena nali kwetepo gelo mwefiso so ula gelo ngana kuliena awe kuchi mwafika amabere au kuchakupera watonya vyonse nani au kuchakupera vyonse wapomba no ndisale kalipa chakabati ine kisi ngana mwe bati baby ndifa kisi yena alentana after nashis after nga tulina ma guys kwa leo banga nati bikara ama guys barishimikira chakabati hao ine gelo wanje arampela makisi so mama guys nati bikara barishimikira bati hao kisi ila panga sense na pishamu guys pushimwe kuri gelo wenu nanguma gelo zibenu munalomba kesi namushani chawe kufwe abina bana kashi bapela kesi so romba ini na pishimwe kwa chine gelo wanje ndamulomba kesi nombalantana ama guys atiyo mitakutima mana nene kasi rintemwa fyonsi fashala alampera bachi chakala kesi so one day efu nashide kumanya umunangu kwa gelo efu washinjita janisho panolo fi gelo obe nandaisha kwa mashiwi efu hambilo kunjeka yati janisho gelo obe mashiwa ya alifu kunjiba so alifu kweba so nomba naraisha ino kwa chinkwebe tisanje kubachi umwebe janisho ichirenga kubachi ndekana kumpera kesi janisho ala nunka mukanwa tasukusa iri ndifero mwena ngawachi ndefu haumpere kesi harakana pantu alanodesha ameno yobe fintu alemwoneka chitangano nosha ameno yobe ni yero ameno yobe achamoneka kwachi ni yellow maize naine wine funashire boiler face nambire kuma ula wine washenje fa upupa ndalunga mukamene funashire muma fuashire ya gelo anjuda fuashire po bantu hashire shinoko bati ndanunka mukanwa namero yanzi yaramba nanguya abakwachi ni yellow maize evu nomba nashire siko muntu funa ile mukuta teeth brush na Colgate funa mbiro mukusukusa ameno yarisa fuma muri yellow maize nukusa muri white maize ini short ameno yarisa buda yarisa fuma mukulamba evu nashire fa kagelo kambi kalya ine shareka lo mapo baby mpela kisi ba chameno yanjifa mbiro kumoneka green hakini na update ya kumpera kisi karisa mokwata hakini kabisa bantu ameno yanji yale moneka white maize nangula yale moneka aya green not vidali yellow maize nangula aya lamba yellow anyway ili ashi ididi kwereka matempa ya kusunjira pabulo nangula ndi akununka pabulo ya kununka mukanwa ili ashi ididi kwereka mabipi abantu nalapela papeni shala ndefingi to all my fans, I would like to say support me anytime you be saying karaka mwanishe inform tu akapanga young combi boy Jansho aka Mr. Isapato. I love you all.